A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei saah? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac nzie mienh nyei jauv orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo nyei mienh waac. Mbuo mienh waac maaih joux ninh gorngv taux lungh jangv ndau hepc. Mbuo mienh se haaix jangx maaih ndau waac mbuo zoux liangx zoux ndeic zoux biauv, mbuo qiemx zuqc longc ndau hnangv naaic nor. Ziex nzunc dongh waac mbuo yiem dorngx hepc daaih fai dorngx hepc mv baac mbuo mienh camv daaih mbuo mbengx zuqc fai caangv zuqc mienh nyei nor, ninh mbuo haih beiv jienv gorngv, gorngv naaiv se lungh jangv ndau hepc, se bun cing gorngv ndau maiv gaux mienh yiem, mv gaux mienh longc wuov nyungc wuov orqc. Da'faanh mbuo mingh haaix ndau mienh mbengx jienv mbuo fai zih ziv wuov fai nor, ninh mbuo ziouc haih gorngv joux waac gorngv, daaih lungh jangv ndau hepc weqv nor. Hnangv nor, naaiv se mbuo mienh gorngv nyei waac. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Yaac Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex, ziex cuotv naaiv lungh ndiev maanc muotc ziex nyungc Ziouv zeix ziangx daaih. Ziouv aengx zeix Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux nzie mienh. Nzie mienh naaiv dongh naaiv nyungc mienh. Nzie mienh nyei mienh norm-norm laangz zungv maaih. Liuz qiemx zuqc mienh nzie nyei mienh norm-norm dorngx yaac maaih. Mbuo mienh maaih deix se gorngv mbuo maaih haaix nyungc camv fai maaih deix mv camv, mv baac se mbuo maaih gaux longc nyei. Mbuo buatc mienh mv maaih, mbuo haih bun mienh, haih tengx mienh, naaiv se mbuo gorngv taux nzie mienh orqc. Mbuo mienh yaac benx yietc nyungc mienh dongh waac mbuo haih njaaux, mbuo haih zoux dongh waac mbuo zoux nyei sic. Se gorngv yie haih zoux haaix nyungc, yie ziouc haih njaaux haaix nyungc. Liuz, nzie mienh nyei jauv benx yietc nyungc gong, benx yietc nyungc dongh waac Tin-Hungh za'gengh hietv hnyouv, guaax hnyouv haic, dongh jomc kouv ga'naanh, qiemx zuqc mbuo nzie ninh mbuo wuov nyungc mienh wuov. Liuz mbuo ganh mangc gaax, mbuo buatc jiex naaiv nyungc mienh nyei fai? Fai mbuo ganh benx ndo waac maaih daaih nzie mienh wuov buonc mienh fai aeqv, mbuo ganh benx ga'naanh nyei liuz maaih mienh zanc-zanc nzie taux mbuo wuov nyungc mienh, mbuo benx zuqc haaix nyungc mienh? Liuz Ging-Sou ninh yaac gorngv taux, ninh njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic bun mbuo haih juangc jienv yiem liuz mv maaih haaix dauh haih kouv jiex ndaangc. Ging-Sou se daaih gorngv, se gorngv mbuo zoux duqv naaiv nyungc mienh, Ziouv oix ceix fuqv mbuo. Ninh gorngv, se gorngv meih mbuo ei nzengc Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac, longx-longx nyei gan yie ih hnoi jiu bun meih mbuo naaiv deix yietc zungv lingc, yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv maaih mienh jomc mienh, weic zuqc yiem Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh jiu bun meih mbuo nzipc benx meih mbuo nyei buonc deic-bung. Ziouv oix camv-camv nyei ceix fuqv bun meih mbuo. Ziouv heuc mbuo maaih hnyouv nzie, maaih hnyouv muangx. Dingh gong nyei ziangh hoc mbuo dingh, zoux gong nyei ziangh hoc mbuo zoux. Mbuo maaih nouh gauv caux mbuo zoux gong, maaih saeng-kuv tengx mbuo zoux gong nyei ziangh hoc mbuo zoux gong, ninh mbuo yaac zoux gong. Mv baac se gorngv dingh njiec nyei ziangh hoc, dongh wuov mv maaih nyanc nyei mienh, naaiv nyungc mienh qiemx zuqc meih mbuo nzie ninh mbuo. Ging-Sou gorngv, mv gunv meih mbuo yiem haaix norm dorngx, mv nyungc mienh zungv zanc-zanc caux meih mbuo yiem jienv nyei. Mbuo oix zuqc buangv hnyouv nyei bun naaiv nyungc mienh yaac mv dungx korv-fiqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, Ziouv ziouc oix ceix fuqv bun meih mbuo, ceix fuqv bun meih mbuo nyei gong, ceix fuqv bun meih mbuo nyei hmuangv doic, ceix fuqv bun mbuo nyei liangx-ndeic, ceix fuqv bun meih mbuo nyei saeng-kuv. Liuz ninh aengx gorngv taux, yiem wuov norm deic-bung mienh jomc mienh yietc liuz maiv haih nzengc. Weic naaiv yie mbuox meih mbuo oix zuqc zoux hnyouv jangv tengx mienh jomc mienh caux dangh donx nyei mienh. Oix zuqc zoux hnyouv jangv tengx mienh jomc mienh caux dangh donx nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mienh jomc mienh se dongh waac kouv nyei, ga'naanh nyei. Dongh naaiv nyungc mienh ninh mbuo qiemx zuqc meih mbuo nzie ninh mbuo. Zoux gong nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac zoux nyei, mv baac ninh mbuo mv duqv siou hnangv mbuo nor. Duqv siou nyei, mv baac ninh mbuo duqv siou zoqc nyei, mv hnangv mbuo, mv ndongc mbuo camv. Mbuo mingh zoux gong, ninh mbuo yaac mingh zoux gong. Maaih deix mbuo hitv deix kuonx fai mbuo dingh gong guangc gong aqv, ninh mbuo zungv corc mv gaengh duqv guangc gong yaac maaih nyei. Mv baac ninh mbuo jomc kouv ga'naanh, ninh mbuo dangh donx nyei mienh. Dangh donx se bun cing gorngv duqv nyanc donx, mv duqv nyanc donx, fai duqv donx beuv, duqv donx mv beuv. Dongh naaiv nyungc mienh se mv zeiz donx-donx maaih baaiv jienv bun mbuo nyanc duqv beuv. Jomc nyei mienh se maaih deix mv baac mv yaauc, maaih deix louz jienv maengc, mv zeiz za'gengh zengv camv nyei. Mienh jomc mienh caux dangh donx nyei mienh, Ziouv guaax hnyouv taux naaiv nyungc mienh. Liuz naaiv nyungc mienh yietc liuz yaac maiv haih nzengc. Yiem ninh mbuo nyei deic-bung yietc liuz maiv haih nzengc. Hnangv naaic yiem mbuo nyei deic-bung, yiem meih nyei deic-bung, yiem haaix dauh nyei deic-bung yaac baac, meih yiem haaix norm guoqv yaac baac, mv gunv mbuo gorngv mbuo yiem yangh yinh nyei deic-bung butv zoih haic aqv, kuh yiem kuh nyanc, nyungc-nyungc maaih nzoih, mv baac mienh jomc mienh daaih maaih nyei, zeiz nyei fai? Meih se mangc gaax, mbuo cuotv mingh koi jienv cie mingh nyei ziangh hoc, mbuo mangc gaax ndau jauv-hlen maaih mienh jomc mienh. Mbuo mangc gaax ndau jouh-ndiev maaih ga'naanh nyei mienh. Mbuo mangc gaax yiem ndau heh horngc laangh horngc maaih naaiv nyungc janx, dongh waac dangh donx nyei janx. Dongh naaiv nyungc mienh yiem haaix norm deic-bung yaac maiv haih nzengc, maaih jienv nyei. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc nzie naaiv nyungc mienh, weic zuqc ninh mbuo jomc, ninh mbuo dangh donx. Se gorngv yiem zuqc yangh yinh deic-bung nyei guoqv nor, maaih camv norm guoqv se longx nyei orqc, ninh mbuo la'fapv lo haaix naaic ninh mbuo bun nqoi daaih, siou daaih sung nyei dorh mingh an jienv. Se gorngv haaix nyungc ga'naaiv lui-houx longc duqv zuqc nyei, zuqv duqv nyei, ninh mbuo ganh maaih dorngx bun ninh mbuo an jienv wuov, mv zoux la'hlopv. Ga'naaiv nyanc se gorngv nzengc ziangh hoc fai mv gaengh nzengc, mv baac se aav lamh nzengc nor, ninh mbuo ziouc aengx dapv jienv mbuoqc liuz an jienv yietc norm dorngx bun naaiv nyungc mienh. Maaih deix mienh gorngv heuc Janx-Laangh Horngc. Mbuo mienh aqv, daaih gorngv deix naaiv daaih tov nyanc nyei mienh fai ga'naaiv-ndioux nyei mienh, njoux huaax nyei mienh, dongh waac mv maaih gong, mv maaih zinh nyaanh, mv maaih lai-hnaangx, mv maaih biauv, mv maaih lui-houx, mv maaih hmuangv doic, kouv nyei, ninh mbuo la'guaih hnangv nor yiem jienv mingh liuz taux ziangh hoc hnyouv sie ninh mbuo mingh mbienv la'fapc tongv, mingh koi mbuoqc mangc gaax. Ih hnoi mv buonc mienh, mv deix mienh ninh mbuo guangc haaix nyungc ga'naaiv dongh waac corc nyanc duqv nyei ninh mbuo mbienv daaih nyanc, mv laih hlopv. Mv baac benx zuqc norm baav guoqv, mbuo guangc nyei ga'naaiv mbuo mv caeqv, ga'naaiv nyanc, ga'naaiv longc, ga'naaiv laih hlopv, ga'naaiv huv, ga'naaiv waaic, yietc zungv mbuo zorpc nzengc ndui jienv. Hnangv naaic, se gorngv dongh naaiv nyungc mienh jomc mienh caux dangh donx nyei mienh, ninh mbuo mv maaih dorngx mbienv ga'naaiv nyanc, ninh mbuo mingh oix zuqc mingh lorz mingh tov. Maaih deix tov mienh nyei hnaangx namx nyanc. Maaih deix se mingh lorz mienh nyei ga'naaiv zengc, dongh mbuo nyanc zengc daaih mbuo mv nyanc aqv, mbuo bun ninh mbuo. Hnaangx sox ninh mbuo yaac nyanc nyei. Yiem mungv yaac maaih nyungc mienh, yiem laangz yaac maaih nyungc mienh qiemx zuqc mienh nzie ninh mbuo. Liuz Ging-Sou gorngv mv nyungc mienh jomc mienh yietc liuz maiv haih nzengc. Zoux hungh ga'naaiv mv haih nzengc, weic zuqc haih bun mbuo dongh waac maaih nyanc maaih hopv nyei mienh jangx taux ninh mbuo. Mbuo nzie ninh mbuo, mbuo nzie ninh mbuo nyei ziangh hoc Ziouv yaac oix nzie mbuo. Mienh muoz-doic, meih ganh samx mangc gaax, meih nyei biauv-hlen nyei mienh, mangc gaax, ndiev maengx biauv-ndiev wuov buonc, fai qiex maengx biauv-menc wuov buonc, fai wuov huaav wuov buonc mienh, fai qiex maengx wuov, ninh mbuo maaih gaux nyanc nyei fai? Mv nyungc mienh ndongc haaix zungv maaih nyei, mv gunv meih yiem haaix ndau yaac maaih. Meih gorngv meih kouv haic, kouv haic, mv baac ih zanc meih maaih nyei, ninh mbuo maaih nyei fai? Meih ngopv gorngv nqemh mv maaih nyaanh, ngopv gorngv nqemh mbuo jomc haic, mv baac dongh wuov meih maaih nyei, longx nyei, mienh maaih nyei fai? Ih zanc zoqc zoqc meih mv hiuv duqv gorngv meih maaih haaix nyungc, meih haiz meih mv maaih yietc nyungc. Mv baac meih maaih bungx waac nyei ga'naaiv. Ih zanc meih haiz yiem naaiv gorngv waac bun cing gorngv meih benx yietc dauh maaih nyei mienh. Maaih mienh ziex baeqv, ziex waanc, ziex cin dauh mienh dongh mv duqv muangx haiz duqv ih zanc meih haiz mv deix waac. Meih duqv haiz nyei ni? Naaiv se bun cing gorngv naaiv benx longx nyei sic. Longx nyei ga'naaiv meih maaih nyei, meih ganh mv funx hnangv. Aav dangh mbuo muangx nzung ndaangc oc. Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, hnamv mienh camv haic. Hnangv naaic cingx daaih paaiv ninh ndoh Dorn, Yesu, njiec daaih. Ziouv yiem tin-dorngh daaih taux naaiv, weic oix bun mbuo haih duqv njoux, guangc jienv njien-youh njiec daaih siou kouv. Baamh mienh hnamv camv Saadaan nyiemc hnyouv, caeqv nqoi njien-youh, Ziouv zorc njoux Ziouv dingc ziepc nzaangc jaax. Taux da'faam hnoi Ziouv panh nangh, daaih faaux tin-dorngh njien-youh nyei guoqv, Ziouv gengh oix mbuo caux ninh juangc yiem. Ih zanc ninh yaac hnamv mbuo fih hnangv. Ziouv gengh oix mbuo daaux nqaang, yaac oix mbuo sienx kaux ninh hnangv. Mienh waaic fai longx hnamv fih hnangv, faanh mbuo goiv hnyouv zipv ninh goux maengc, tin-dorngh nyei gaengh Ziouv nqoi zipv mbuo. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuox Ziouv, jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz maiv dungx zuov, ziangh hoc taux fatv ganh deix daaih, Ziouv aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. tov mbuo Njoux, njongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz, maiv dungx zuov, ziangh hoc taux faanv ganh deix daaih, ziouc aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux nzie mienh nyei jauv orqc. Maaih nyei mienh mv funx gorngv ninh mbuo maaih, naaiv se daaih dorngx mv maaih. Weic zuqc mbuo funx gorngv mbuo mv maaih nor, mbuo yaac haih bun mienh. Mbuo ganh maaih jienv mv baac mbuo haiz mbuo mv maaih. Naaiv se mbuo nyei hnyouv daaih funx gorngv mv maaih mi'aqv. Mbuo nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyei lui-houx, jorm nyei ziangh hoc meih maaih lui-bieqc zuqv, meih maaih houh nangv zuqv. Juangv nyei ziangh hoc meih maaih lui-siouv zuqv, maaih houh ndaauv zuqv. Lungh njiec mbiungc nyei ziangh hoc meih maaih ga'naaiv torngv mbiungc. Jorm nyei ziangh hoc meih maaih ga'naaiv torngv laangh, torngv nyutc. Mv baac maaih mienh mv maaih naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv. Meih hnoi-hnoi yiem biauv duqv buoz njormh. Nyanc nyei ziangh hoc meih maaih daaih mbienv nyanc, maaih daaih muoqv nyanc. Duqv bueix nyei ziangh hoc meih daaih bueix mi'aqv. Jiez sin daaih meih maaih ziangh hoc duqv mbienv nyanc, duqv mingh zoux gong. Taux ziangh hoc nzuonx meih daaih nzuonx daaih maaih biauv bun meih yiem. Naaiv meih zuqc a'hneiv dongh meih maaih nyei buonc. Liuz mv baac mbuo jangx taux dongh waac, hnyouv sie yaac mv maaih haaix nyungc nyanc. Dongh meih nyanc zengc daaih nyei hnaangx, dongh meih gorngv nqemh mv deix hnaangx mv kuv yaac aax, oix bun dungz nyanc, pietv wuov ndiev suqc bungh ndiev mingh, pietv wuov ndiev kamx-mbaang mingh, dongh deix hnaangx maaih mienh qiemx zuqc nyanc nyei. Maaih mienh nqemh mbuo maaih nyei ga'naaiv, mv baac maaih mienh qiemx zuqc dongh meih nqemh wuov deix ga'naaiv. Dongh meih hnoi-hnoi ngopv jienv gorngv nqemh mv kuv mv benx nyanc nyei ga'naaiv, maaih mienh ngorc jienv yiem oix nyanc dongh meih nqemh wuov deix ga'naaiv. Meih maaih ndeic hnoi-hnoi bun meih mingh zoux gong, zoux jienv mingh, ngopv jienv mingh, hemx jienv mingh, mv baac maaih mienh liemh nqetv buoz-zaangv yaac mv maaih. Meih jangx taux deix mienh nyei fai? Meih nyanc liuz beuv zengc njiec daaih nyei ga'naaiv, dongh meih buatc nyanc liuz aqv, oix nyanc aqv, hitv deix aengx lorz siang-ga'naaiv nyanc. Loz-lai mbuo nqongv haav dongh siau-caeng mingh, fai pietv wuov ndiev la'fapv-tongv mingh, mv baac maaih mienh zuov jienv oix nyanc meih deix ga'naaiv zengc. Dongh meih nqemh mv oix nyanc nyei ziangh hoc, fai dongh meih zouv hnaangx ziangh caeng ziangh caeng nyei nyanc mv zuqc daaih dox guangc sox daaih waaic nzengc, dongh norm ziangh hoc meih jangx zuqc dongh maaih mienh ngorc jienv yiem mv maaih hmeiv njiec caeng nyei ziangh hoc wuov, dongh nyungc mienh maaih nyei. Meih ganh zuqc samx mangc gaax. Ziouv se daaih zanc-zanc mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc maaih hnyouv nzie nyungc mienh jomc mienh, zoux hnyouv jangv nyei bun, liuz nor Ziouv oix bun mbuo bungx zuoqc. Haaix dauh bun wuom mienh hopv, mienh ziouc bun wuom ninh hopv. Mienh muoz-doic aac, mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc nor, mbuo mv haih nzie haaix dauh lorqc, weic zuqc mbuo haiz mbuo ganh haaix zanc yaac kouv nyei, mbuo ganh yaac qiemx zuqc mienh nzie mbuo, qiemx zuqc mienh korv-lienh mbuo, qiemx zuqc mienh hnamv mbuo, qiemx zuqc mienh tengx mbuo, mbuo kungx hnangv naaic hnamv taux. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv taux nor, gorngv nzie nyei jauv nor mbuo daaih mv gorngv taux aqv. Mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mv baac se gorngv meih longx-longx nyei hnamv, meih nyei heh maaih mbu'ziex laengc yiem biauv wuov, luotc-luotc mbaih jienv lapv jienv biauv wuov, mbu'ziex laengc dongh meih zanc-zanc daapc, mbu'ziex laengc dongh meih ndongc haaix lauh meih zungv mingh muoqv taux ninh, jiex mbuov nzengc, ga'nyauv mbiorngz mbiorngz buangv nzengc. Meih mingh mangc gaax meih nyei lui-houx nyei dorngx, mbu'ziex ndui, mbu'ziex lapv, mbu'ziex daapc, meih kuangx jienv biauv nyei mangc gaax mbu'ziex mbaih, dongh meih zanc-zanc zuqv nyei caux jienv meih zuqv mv zuqc nyei mbu'ziex hlaax mbu'ziex hnyangx, dongh meih kuatv mv taux. Mbuo maaih nyei buonc mbuo oix zuqc nzie, oix zuqc tengx mienh dongh mv maaih nyei. Mbuo maaih nyei mienh, mbuo haiz ginv lui zuqv nyei ziangh hoc aqc duqv ginv. Zuqv mv deix yaac mv zeiz, zuqv mv deix yaac mv zeiz. Mv maaih nyei mienh daaih mv zuqc ginv aqv. Ih hnoi yie zuqv mv deix, zuqv taux loz, zuqv taux laih hlopv, yie dorh mingh nzox liuz yie aengx tiuv ganh deix aengx zuqv jienv. I deix hnangv ninh mbuo yiem duqv jiex nyei. Mv baac meih oix duqv mv nyungc zingh nyeic nyei fai? Dongh Ziouv heuc mbuo nzie naaiv nyungc mienh jomc mienh, nzie dangh donx nyei mienh. Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo nzie naaiv nyungc mienh, tengx naaiv nyungc mienh se dorngx mbuo bun Tin-Hungh gaav mbuo nyei mingh. Se gorngv Ziouv gaav mbuo nyei mingh, bun cing gorngv Ziouv oix jaauv nzuonx nzengc nyei saah? Jaauv nyei ziangh hoc ndongc haaix zungv maaih ndau-dauh nyei. Ziouv oix funx ziangx leic bun meih. Ziouv ninh se benx maanc mienh nyei Ziouv. Butv-zoih mienh, mienh jomc mienh, ga'naanh nyei mienh, dangh donx mienh, caux domh butv-zoih mbuov. Yietc zungv naaiv Ziouv hiuv duqv meih mbuo nyei. Liuz Ziouv yaac maaih hnyouv nzauh taux mouz laanh mienh. Diuh diuh maengc yiem naaiv baamh gen ninh nzauh taux nzengc. Dongh ninh bun mienh cuotv daaih benx hnangv naaiv benx hnangv wuov naaic, bun mbuo maaih buonc caux mienh nyei maengc, bun mbuo caux mienh lomh nzoih tengx jienv jiex, tengx jienv doh mv deix sic, weic nqa'haav hingv mbuo haih siou yiem tin-dorngh nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo haiz mbuo ganh mv maaih, naaiv meih ganh funx. Jangx duqv nyei fai? Dongh yie gorngv taux wuov dauh dorn-hlo orqc, ninh nyei youz nzuonx daaih ninh mv a'hneiv. Ninh ganh funx ninh ganh hnamv nyei sic, ninh ganh funx gorngv ninh ganh zoux nouh, ninh zoux gong hnangv nouh nor. Naaiv ninh funx, mv baac ninh die mv funx gorngv ninh zoux nouh. Ninh die buatc ninh zoux dorn-hlo hnangv. Dorn-hlo dongh wuov duqv i gouv wuov dauh aqv. Mv baac ninh mv funx, ninh funx gorngv ninh zoux nouh. Meih ganh naaiv meih funx gorngv meih maaih nyei fai mv maaih? Mbuo gorngv mienh maaih mienh mv zeiz gorngv oix zuqc benx domh butv-zoih mbuov. Maaih naaic se bun cing gorngv maaih nyanc nyei, maaih hopv nyei, maaih zuqv nyei, maaih longc nyei, maaih gong zoux nyei. Mv zeiz gorngv maaih camv gormx fiungc aqv, longx-longx hingh, nyanc-nyanc hingh, se mv zeiz hnangv nor. Meih maaih nyei i norm biouv, se gorngv wuov norm maiv mienh nyanc, mbuo zorqv wuov norm bun dongh maiv maaih nyanc nyei dauh. Meih ganh longx-longx saax mangc gaax meih nyei laangz, maaih haaix dauh dongh waac qiemx zuqc meih tengx ninh mbuo nyei fai? Meih hnangv daaih nor zoux cingx daaih haih nzie duqv zuqc ninh? Fai mbuo nzie mienh mv zeiz gorngv kungx mangc jienv nyanc hopv lui-houx nzie hnangv. Mbuo aengx mangc mienh nyei hnyouv. Da'baav mienh mv ngorc mv nqaatv, nyungc-nyungc maaih nyei. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv nqaai, ninh mbuo nyei hnyouv jomc, ninh mbuo nyei hnyouv maiv lamh kaux dorngx, ninh mbuo nyei hnyouv yaac maiv lamh hnamv. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic haiz jangx ngorc nqaatv, oix bun mienh bieqc hnyouv ninh mbuo, oix maaih dauh mienh hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Liuz meih nzie taux nyungc mienh nyei fai? Mv nyungc mienh meih longc haaix nyungc nzie ninh mbuo? Longc Tin-Hungh nyei hnamv oc, longc lungh zaangc nyei Ziouv bun mbuo hnamv mienh wuov diuc hnyouv, bun mbuo hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, caux ninh mbuo zoux kuv doic, caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo nziaauc, maaih haaix nyungc mbuo heuc ninh mbuo, yuoqc ninh mbuo daaih caux jienv mbuo zoux. Naaiv se benx nzie ninh mbuo nyei hnyouv, yaac aengx nzie ninh mbuo lingh wuonh. Da'baav mienh nyei lingh wuonh benx jomc, benx ga'naanh, benx dangh donx nyei mienh, ngorc jienv yiem, nqaatv jienv yiem, lingh wuonh haiz jangx mv duqv beuv. Meih zanc-zanc duqv mingh zoux leiz-baaix, meih zanc-zanc duqv mingh muangx Ging-Sou, meih zanc-zanc duqv mingh koi wuic, duqv mingh muangx mienh njaaux taux zien leiz. Naaiv se benx lingh wuonh nyei hnaangx. Meih nzie taux dongh wuov maiv haiz jiex wuov deix mienh nyei fai? Meih dorh daaih taan bun ninh mbuo nyei fai? Dongh mbuo mienh gorngv, mbuo taan dongh mbuo haiz nyei bun mienh. Meih nzie taux ninh mbuo nyei fai? Se gorngv meih nzie, jangx jienv oc, mbuo nzie mienh nyei ziangh hoc, mbuo tengx mienh nyei ziangh hoc, naaiv se dorngx mbuo zoux div Tin-Hungh. Liuz dongh mbuo zoux mv taux nyei, mbuo nzauh, mbuo hnamv daaih mbuo bun liuz mbuo mv maaih, mv dungx nzauh. Ga'naaiv se Ziouv ganh zoux Ziouv, ninh ganh haih bun meih nyei. Hnangv naaiv nor Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc zoux hnyouv jangv nyei bun mienh, mv dungx gamh nziex, liuz Ziouv ziouc bun meih. Se gorngv meih gamh nziex jienv siemv duqv bun mienh, Ziouv yaac siemv duqv bun meih. Meih bun mienh caux Ziouv bun meih, yie hnamv daaih hnangv haaix yaac baac mbuo mv haih ndongc Ziouv lorqc. Mv baac mbuo zoux duqv nyei. Tov Tin-Hungh tengx meih mbuo mienh muoz-doic ziex dauh, bun mbuo haih mingh mangc dongh waac jiem kouv ga'naanh nyei mienh. Mangc buonc baav mienh maaih deix ninh mbuo zuqc wuom yiemx, zuqc nziaaux buonc, fai maaih deix zuqc douz buov, ninh mbuo mv zengc yietc nyungc ga'naaiv. Mv nyungc mienh za'gengh qiemx zuqc meih mbuo tengx ninh mbuo haic. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv hnangv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Ziouv Yesu nduqc dauh, ninh daaih njoux lungh ndiev mienh, Ziouv korv-lienh zuangx mienh, cingx zuqc njiec naaiv baamh gen weic zuiz-mienh. Maiv benx korv-lienh taux zuiz-mienh, Ziouv za'gengh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv daaih div mienh camv, longc nziaamv nzaaux liuz baengh orn, mbuo Iu-Dorn hnamv gaax, goiv hnyouv daaih lorz Njoux Ziouv, mbuo nyei hnyouv njien-youh weic zuqc maiv Njoux Ziouv, mbuo lingh wuonh maiv nzauh nqa'haav. yietc liuz gouv mangc, meih zuqc hnangv zinh ndaangc sienx mienh ziangh hoc, hnyouv yaac ndoqc nzauh haic, hnyouv maiv orn yietc dangh, hnyouv nzauh hmuangx weic zuqc Saadaan. Ziouv gengh hnamv mbuo camv, maiv gunv zinh ndaangc sienx dorngc, ih zanc daaih maiv zeiz Njoux Ziouv corc zuov jienv meih, goix meih hnyouv siepv deix gaanv deix, goix ih zanc nziex zaih maanc lingh wuonh nzauh guaax. Mbuo nyei maengc Njoux Ziouv yietc liuz gouv mangc, meih zuqc hnangv zinh ndaangc sienx mienh ziangh hoc, hnyouv yaac ndoqc nzauh haic, hnyouv maiv orn yietc dangh, hnyouv nzauh hmuangx weic zuqc Saadaan. Ziouv gengh hnamv mbuo camv, maiv gunv zinh ndaangc sienx dorngc, ih zanc daaih maiv zeiz Njoux Ziouv corc zuov jienv meih, goix meih hnyouv siepv deix gaanv deix, goix ih zanc nziex zaih maanc lingh wuonh nzauh hmuangx, goix meih hnyouv siepv deix gaanv deix, goix ih zanc nziex zaih maanc lingh wuonh nzauh hmuangx. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.